Aloha kākou. A i kēia manawa, e haʻi ana wau i ka moʻolelo a no kekahi aliʻi nui o ka mokupuni nui o Hawaiʻi, ʻo Alapaʻi Nui. A no laila, e nānā mua kākou i ka moʻokūʻauhau. A ma kēia nei, ʻike kākou iā Kalanikaualele iā Iwi, ʻo ia ke kaikamahine a ka mōʻī wahine o ka mokupuni nui o Hawaiʻi, ʻo Keakealaniwahine. A no laila, he aliʻi wahine kiʻekiʻe ʻo ia, a ʻo kona kaikunāne ʻo Keawenui I kekahi aliʻi o ka moku. ʻO ia hoʻi ʻo Hawaiʻi nui a Keawe. ʻEā? ʻO ia nō kēlā Keawe kaulana loa, he aliʻi ikaika loa a o ka mokupuni nui o Hawaiʻi. ʻOiai he kaikunāne kaikuahine hapa nō lāua, ʻo kā lāua keiki ʻo Kalanikeʻeaumoku, he kapu piʻo kona. ʻEā? ʻO Kalanikeʻeaumoku, ʻo ia nō ka makuakāne o Keoua, a ʻo ia nō ka makuakāne o Kamehameha. A ʻaʻole ʻo ia i pili i ka mōʻī o ka mokupuni o Hawaiʻi wale nō, ua pili ʻo Kalanikaualele iā Iwi iā Kaʻulaheanui, ʻo ia nō ka mōʻī o ka mokupuni o Maui. A ke ʻike ʻoe, ua kaha laina ʻia nā inoa o nā mōʻī. ʻIke nō? Me Kaʻulaheanui, ua hānau ʻia mai ʻo Kekuʻiapuʻiwa helu ʻekahi. ʻAʻole kēia Kekuʻiapuʻiwa helu ʻelua, ʻo ia ka makuahine o Kamehameha. ʻO kēia ʻo Kekuʻiapuʻiwa ʻekahi. A ʻo kāna kaikamahine, ʻeā, me Kekaulike, ʻo ia nō ʻo Kamehameha Nui, ʻaʻole ʻo Kamehameha, ʻo Kamehameha Nui. ʻEā? A ʻo ka lua ʻo Kahekili, a ʻo ke kolu ʻo Kalola, he wahine ʻo ia. ʻO Kalanikaualele iā Iwi, a kala mai. E hōʻike ana kēia mea i ka pilina o Kekuʻiapuʻiwa helu ʻelua iā Keoua a na lāua mai ʻo Kamehameha. Eia naʻe, a ua pili ʻo Kekuʻiapuʻiwa iā Kahekili no ka manawa pōkole, a no laila, ʻaʻole maopopo leʻa iā kākou inā ʻo Kahekili ka makuakāne o Kamehameha, inā ʻo Keoua paha. A no laila, um, kapa ʻia kēlā he poʻolua. ʻEā? ʻAʻole loaʻa ka DNA testing i kēlā mau lā. A, ʻo kekahi mea ʻāpiki, ʻo ka inoa o kēia keiki, ʻo Kamehameha, ua like loa me ke kaikuaʻana o Kahekili. He inoa Maui kēlā, ʻoiai he aliʻi ʻo Kamehameha no ka mokupuni nui o Hawaiʻi. ʻEā? A he aliʻi ʻo ia no Kohala ma o kona makuakāne. ʻEā? Okay. ʻO Keawe, ua pili ʻo ia um, me Lonomaʻaʻiikanaka a na lāua mai ʻo Kalaninuiʻīamamao. A ʻo ia nō ka mea nona ke Kumulipo. ʻEā? A ʻo kekahi ʻo kāna keiki ʻē aʻe ʻo Kalanikeʻeaumoku. Akā, ʻo Kalaninuiʻīamamao, ʻo ia ka hānau mua. ʻO Kalanikeʻeaumoku, hānau ʻia ʻo ia ma hope. Eia naʻe, ʻo Kalanikeʻeaumoku, he piʻo. ʻEā? A no laila, um, ʻo kekahi mea hoihoi, ua pili lāua i ka wahine like, ʻo ia hoʻi ʻo Kamakaʻīmoku. ʻEā? A me Kalaninuiʻīamamao, hānau ʻia mai ʻo Kalaniʻōpuʻu, a me Kalanikeʻeaumoku, hānau ʻia mai ʻo Keuanuikupua-pā-i-ka-lani. ʻEā? A ʻo kēia Kamakaʻīmoku, ʻeā, ua pili ʻo ia me Alapaʻi Nui kekahi. ʻEā? ʻO ia ka mea nona kēia moʻolelo. A ke hōʻike nei kēia pakuhi, a ʻo Kamakaʻīmoku me Kalani Keʻeaumoku, ua hānau mai ʻo Keoua, a ʻo ke kaikuahine o Kalani Keʻeaumoku, ʻo Kekela, ua pili ʻo ia iā Hāʻae. ʻO Hāʻae ke kaikaina o Alapaʻinui, a na lāua mai ʻo Kekūʻiapuʻiwa helu ʻelua. ʻEā? A ua pili ʻo ia me Keoua a hānau maila ʻo Kamehameha. A no laila, ʻo kēia Kamakaʻīmoku, ua pili ʻo ia me ʻekolu aliʻi nui. ʻEā? Me Alapaʻinui, me Kalani Keʻeaumoku, a me Kalaninuiʻīamamao. A e ʻike ana ʻoe, kākou, ua pili ʻo ia me kekahi aliʻi kiʻekiʻe hou aku. Eia kona moʻokūʻauhau, a ʻaʻole kākou ʻike i kekahi mōʻī, ʻeā, eia nō ʻo ʻĪ, ʻo ia nō ke aliʻi o Hilo, eia nō ʻo Mahiʻolulī, ʻo ia nō ke aliʻi nui o Kohala, akā, ʻaʻole ʻo ia he aliʻi kiʻekiʻe loa. Ua pili nō naʻe ʻo ia i nā aliʻi kiʻekiʻe loa. So, ma kona pili ʻana me Kalaninuiʻīamamao, ua hele aku nō ʻo ia i ka mokupuni o Oʻahu, a kipa ʻo ia i kona kaikunāne iā Nāʻili. ʻEā, he aliʻi ʻo ia ma ʻEwa ma Oʻahu nei. A, ʻoiai ʻo ia e kipa ana i kona kaikunāne, ua pili nō ʻo ia i ka mōʻī Well, ʻaʻole ʻo ia ka mōʻī o Oʻahu i ia manawa, akā, ua pili ʻo ia me Peleioholani, kaulana loa ʻo Peleioholani, e, e ʻike ana kākou iā ia ma hope. A no laila, ʻo ka inoa o kēia keiki, he inoa Oʻahu. ʻO Kalaniʻōpuʻu, a i ʻole ʻo Kaleiʻōpuʻu, he inoa Oʻahu kēlā. A no laila, ʻo Kalaninuiʻīamamao kona makua kāne, akā ʻo kona inoa he inoa Oʻahu no ka mea ʻo Peleioholani paha kona makua kāne. Yeah, he makua kāne poʻolua. E nānā kākou i kēia uh, lei niho palaoa i kamaʻāina iā kākou. Uh, kamaʻāina kākou i kēia mea no ka mea, ʻo ia nō ke ʻano lei niho palaoa o nā aliʻi o ka mokupuni nui o Hawaiʻi. Kālai lākou ma kēlā ʻano alelo, ʻeā, uh, nani hoʻi kau. Eia naʻe, ʻo nā aliʻi o Oʻahu, ʻaʻole lākou i kālai. Ua hana lākou i ka puka, a hana lākou i ka lei a ʻōpuʻu. ʻEā, kapa ʻia kēia ʻano lei niho palaoa kālai ʻole ʻia ʻo ka ʻōpuʻu. ʻO ia nō ke ʻano o nā aliʻi Oʻahu. A no laila, ʻo ke inoa o kēia keiki ʻo Kaleiʻōpuʻu, ʻeā, kapa ʻia ʻo ia no kona ʻano Oʻahu. Hoihoi, ʻeā? A, ʻo ʻAlapaʻinui, a, ʻo kona kaikuahine hapa, ʻo ia hoʻi ʻo Kekūʻiapuʻiwa helu ʻekahi. ʻEā? ʻO Kalanikauleleiaiwi ko lāua makuahine. ʻEā? A, e kipa ana ʻo ia i iā Maui ʻEā, he, ʻo ia nō ke aliʻi nui o Kohala, akā, ua hele nō ʻo ia i Maui e kipa i kona kaikuahine me kāna kāne, ʻo ia ka mōʻī o Maui, ʻo Kekaulike-nui. ʻEā? A, makemake wau e, e hoʻi i kēia mea. No ka mea, ʻO Kalaninuiʻīamamao, ʻo ia nō ke keiki hiapo a Keawe. A ʻo ka mea maʻamau, ili ka noho mōʻī ʻana i ke keiki hiapo. Eia naʻe, ʻo Kalani Keʻeaumoku, ʻo ia kāna keiki me kona kaikuahine hapa nō. ʻEā? A no laila, he, he aliʻi piʻo ʻEā? A no laila, e ili ana paha ka noho aliʻi iā ia? Well, eia ka hana a Keawe. Hāʻawi ʻo ia i kekahi hapa o ka mokupuni, ʻeā, iā Kalaninuiʻīamamao, Hilo, Puna, Kaʻū, ʻeā, a hāʻawi ʻo ia i kekahi hapa o ka mokupuni iā Kalani Keʻeaumoku, ʻeā, Kohala, Kona, like that. Okay? Akā, a ua kaua nō lāua. A i loko o kēia kaua ʻana, ua make ʻo Kalani Keʻeaumoku iā Kalaninuiʻīamamao. A no laila, um, ʻo Kalaninuiʻīamamao ka mōʻī o ka mokupuni holoʻokoʻa, eia naʻe, hōʻole kekahi aliʻi o Hilo, ʻo ia hoʻi ʻo Mokulani. A no laila, ʻaʻole i paʻa ka mokupuni iā ia, a e, e paʻa ana nō lākou ma ke kaua ʻana, a i ia manawa nō, ʻo ia nō ka wā e kipa ana ʻo uh, ʻAlapaʻinui i kona kaikuahine, okay? iā Kekuiapoʻiwa. A lohe ʻo ia e pili ana i ka make ʻana o Kalani Keʻeaumoku, ʻeā, a me ka pilikia o Kalaninuiʻīamamao. Hele mai nō ʻo ia i Kohala Hoʻākoakoa ʻo ia i, i uh, kona mau aliʻi a me kona mau koa, a hele nō lākou i ke kaua me Kalaninuiʻīamamao. A make ʻo Kalaninuiʻīamamao. Hele loa akula ʻo ʻAlapaʻinui i Hilo kaua me Mokulani, make ʻo Mokulani. A no laila, ʻo ʻAlapaʻinui, ʻo ia nō ka mōʻī o ka mokupuni nui o Hawaiʻi i kēia manawa. Hiki nō? A, hala kekahi mau makahiki pōkole nō. Hele mai ana ʻo Kekaulike, kona kaikuaʻeke, ʻeā, ke kāne o kona kaikuahine, hele mai ana ʻo ia i ka mokupuni o Hawaiʻi e kaua me ia. A no laila, um, hele mua lākou i Kona, ʻeā, hana ʻino i nā uh, makaʻāinana o Kona. Hoʻouna ʻia nā koa a me nā aliʻi i Kona e kaua me lākou, kau uh, haʻalele ʻo Kekaulike mā kau ma ka waʻa, a hele lākou i Kohala. Hana ʻino lākou i nā makaʻāinana, puhi i nā hale, hoʻomake i nā poʻe makaʻāinana, hana ʻino i ko lākou mau uh, loʻi, a pēlā aku. ʻEā? A hele mai nā koa o ka mokupuni o Hawaiʻi e uh, kaua me lākou, a hoʻi ʻo Kekaulike mā ma luna o nā waʻa a hoʻi i ka mokupuni o Maui. ʻEā? ʻO ʻAlapaʻinui, ua huhū. ʻEā? Ua huhū loa ʻo ia i kona kaikunāne, a kona kaikuaʻeke, no ka mea, ua hana ʻino ʻo ia i ka poʻe o Kohala. You know, ʻo ʻAlapaʻinui, ʻo ia nō ke aliʻi o Kohala. ʻO ia kona poʻe ponoʻī. ʻEā? Huhū. A no laila, kāhea ʻo ia i nā aliʻi a pau o ka mokupuni o Hawaiʻi e kiʻi lākou i ko lākou mau koa, ʻeā, e hoʻomākaukau no ke kaua, ʻeā. Kālai ʻia nā waʻa, ʻeā, holehole ʻia nā ihe a me nā pololū, a mākaukau loa nā mea a pau no ka hele ʻana i ke kaua. ʻākoakoa lākou a pau ma Kohala, ʻeā, ʻano kokoke ʻo Kohala iā Maui, ʻeā, so he lele pōkole wale nō kēlā, a hele lākou i ke kaua. A no laila, ʻoiai lākou e hoʻomākaukau ana ma Kohala, ʻo ia nō ka wā i hānau ʻia ai ko kākou mōʻī nui ʻo Kamehameha. E ʻeha ana ʻo Kekuʻiapuʻiwa i ka hānau ʻana i loko o kekahi pō ua nui. ʻEā? A no ka nui o ka ua, ua hoʻi nā aliʻi a pau i loko o ka hale e, e hiamoe ai. A i loko o kēlā aumoe o ka pō, ua hānau maila ʻo Kamehameha, a ma laila nō e kali ana kekahi aliʻi, ʻo kona inoa ʻo Naeʻole, ʻeā? A lawe akula ʻo ia i kēia pēpē, a nalowale akula. A i ke kakahiaka, e ʻimi ana nā aliʻi a pau ma nā, ma nā hale like ʻole o Kohala, ʻaʻole loaʻa kēlā keiki, ua nalowale. Eia naʻe, ua loaʻa nō ʻo Kamehameha ma ka wā ma hope. ʻEā? Akā, hoʻi nā aliʻi e hele i ke kaua i ka mokupuni o Maui. I ko lākou hōʻea ʻana aku i laila, A well, ma mua o ko lākou hōʻea ʻana aku i laila, ua lohe ʻo Kekaulike e pili ana i kēia pilikia, a i ka manawa like, ua loaʻa ʻo ia i ka maʻi huki. Yeah, he stroke paha. Yeah, and ma muli o kēia maʻi huki, uh, ua hoʻoneʻe nā aliʻi iā ia i kēlā ʻaoʻao o ka mokupuni o Maui. Um, eia naʻe, um, ʻaʻole i ola, ua, ua hala nō ʻo ia i ka make. Yeah? A no laila, i ka hiki ʻana mai o uh, Alapaʻinui mā i Maui, ua lohe lākou e pili ana i ka hala ʻana o Kekaulike. Yeah? A komo mai nō ka minamina i loko ona no kona kaikuahine. Yeah? Ua hala kāna kāne. Yeah? A no laila, hele lākou i ka hoʻolewa. Yeah? Ah, you know, Hoʻokahi makahiki ko lākou hoʻomākaukau ʻana no ka hele ʻana i ke kaua. Yeah? A laila, he aha kā lākou hana? Hele i ka hoʻolewa. Ah, inā ʻo ʻoe ka mōʻī, pono ʻoe e makaʻala. No ka mea, makemake kou mau aliʻi a me kou mau koa e kaua. And ke hele nei ʻoe i ka hoʻolewa. Huh. Eia ka mea laki maikaʻi. Ua lohe nō ʻo Alapaʻinui, aia kekahi pilikia ma ka mokupuni ʻo Molokai. ʻO kona mau hoahānau, ʻo Kāneʻālai mā, ua paʻa lākou, no ka mea, e he, ua hele mai nā aliʻi o Oʻahu e kaua me lākou. ʻO ka inoa o ka mōʻī o Oʻahu, ʻo ia nō ʻo Kapiʻiohokalani. ʻO ia nō ke kaikaina o Peleioholani. Hiki nō? A, ua hele mai ʻo ia i Molokai e kaua me nā aliʻi o Molokai. A, ua paʻa nā aliʻi o Molokai ma luna o nā puʻu kaua. ʻEā? A, kāhea lākou i ke kōkua o Alapaʻinui. A no laila, ua haʻalele ʻo Alapaʻinui mā iā Maui no Molokai. A, hele mai ana lākou mai ke kai mai, aia nō nā aliʻi o Molokai ma uka mai, aia nā aliʻi a me nā koa o Oʻahu ma waena. A hoʻopuni ʻia lākou, hoʻomake ʻia. A no laila, i loko o kēia kaua ʻana, ua make ka mōʻī o ka mokupuni o Oʻahu. A manaʻo ihola ʻo Alapaʻinui, oh, ua ʻano maʻalahi kēlā, ʻeā, e hele kākou i Oʻahu a lawe iā Oʻahu noʻu. ʻEā? A no laila, a hele lākou a hiki i Waikīkī, pale ʻia, mākaukau nā aliʻi o Oʻahu e, iā lākou. A no laila, ua huli lākou, a ua hele lākou a puni ka mokupuni a hiki i Kāneʻohe. ʻEā? A pae lākou ma laila, a e kaua ana lākou me nā aliʻi o Oʻahu no hoʻokahi pule paha. Kāhea ʻia ʻo Peleioholani, ʻeā? ʻO ia ke kaikuaʻana o Kapiʻiohokalani. Aia ʻo ia ma Kauaʻi. E noho aliʻi ana ʻo ia ma Kauaʻi. A, lohe ʻo ia e pili ana i ka make ʻana o kona kaikaina. A hele mai nei ʻo ia, a hoʻomaka ʻo ia e kaua me Alapaʻinui. A, ʻo kona hoa, ʻeā, inā hoʻomanaʻo ʻoukou, ʻo Nāʻili, ʻo ia nō ke kaikunāne o Kamakaʻīmoku, ka wahine a Alapaʻi, ʻeā, and um, me ia, ʻo Peleioholani ka makuakāne o Kalaniʻōpuʻu. ʻEā? A ʻo Kalaniʻōpuʻu kekahi o nā aliʻi nui pūkaua o Alapaʻinui. So, e, e kaua ana ʻo Peleiholani me kāna keiki ponoʻī paha. ʻEā? A no laila, hālāwai akula ʻo Nāʻili me Peleioholani me ka ʻōlelo, e, e hoʻopau ʻia kēia kaua ʻana. ʻEā? Nīnau akula ʻo Peleioholani, Pehea? ʻEā, ʻōlelo ʻo Nāʻili, E, e hele wau kūkākūkā me Alapaʻinui, ʻeā, a hele nō a hālāwai ʻolua, ʻeā, e ʻike kekahi i kekahi, e. ʻAelike nō ʻolua e hoʻopau ʻia ke kaua. Hiki nō? ʻAe maila ʻo Peleiōhōlani. A no laila, hele aku nei ʻo Nāʻili, ʻeā, a iā ʻAlapaʻinui, ʻeā, a ke kāne o kona kaikuahine, ʻeā, a kamaʻilio ihola, e, e hoʻopau ʻia kēia kaua. ʻEā, a ʻae maila ʻo ʻAlapaʻinui e hui pū ʻo ia me Peleiōhōlani, a ma kēia ʻāina ʻo Nā One o Laʻa. Ma laila nō lāua i hālāwai ai alo a he alo, a ʻaelike nō lāua e hoʻopau ʻia kēia kaua. A no laila, hoʻomākaukau akula nā aliʻi o ka mokupuni ʻo Hawaiʻi e hoʻi. A ʻoiai lākou e hoʻi ana i ka mokupuni ʻo Hawaiʻi, ua kipa lākou i kona keiki hanauna, ʻeā, iā Kamehameha Nui, ʻeā, ma ka mokupuni ʻo Maui. Ua loaʻa nō naʻe ka pilikia. ʻO ka uhiʻai moku a Kama, ʻo ia ka hānau mua a Kekaulike. ʻO ia ka hiapo. A e like me kaʻu i ʻōlelo ai ma mua, ʻo ka mea maʻamau, ili ka noho mōʻī ʻana i ke keiki hiapo. Eia naʻe, ʻo kāna wahine ʻē aʻe, ʻo Kekuʻiapuʻiwa ʻEkahi, ʻeā, a ʻo ia kona kaikuahine hapa, ʻeā? A no laila, ʻo kā lāua mau keiki, ʻo Kamehamehanui mā, he mau aliʻi piʻo nō lāua. ʻEā? A, so, ma mua o kona make ʻana, ua hāʻawi ʻo ia i ka mokupuni, ʻeā, e, e ili ka mokupuni i kāna keiki iā Kamehamehanui, ʻaʻole iā Kaʻuhiʻaimokuakama. Huhū ʻo Kaʻuhiʻaimokuakama. Hele nō ʻo ia me kona mau hoa, ʻeā, hoʻākoakoa ʻo ia i nā koa, ʻeā, hele ʻo ia i ke kaua me kona kaikaina, ka mōʻī o ka mokupuni ʻo Maui. A hele nō ʻo ʻAlapaʻinui e kōkua ana ʻo ia iā Kamehamehanui, ʻo ia kāna keiki hanauna. A e kaua ana nō lākou a ma kēia a kahua kaua, ʻike nō ʻo ia iā Peleiōhōlani, no ka mea, ua kāhea ʻo Kaʻuhiʻaimokuakama iā Peleiōhōlani e hele mai kōkua iā ia. A ma ko lā ko lāua hālāwai ʻana ma ke kahua kaua, alo a he alo, ua hoʻi nō lāua e e ʻaelike hou, e hoʻopau ko lāua kaua ʻana. ʻEā? A no laila, um, ma hope pono o kēia ʻaelike ʻana e, e hoʻopau ʻia kēia kaua ʻana, ua hoʻomake ʻia ʻo Kaʻuhiʻaimokuakama. A no laila, hoʻonoho ʻia ʻo Kamehamehanui, ʻo ia ka mōʻī o ka mokupuni nui o Maui, a ʻo ʻAlapaʻinui, ua pau kāna mau kaua a hoʻi lākou i ka mokupuni nui o Hawaiʻi. A no laila, mahalo nui loa i ko ʻoukou uh, hoʻolohe ʻana mai a hui hou.